Ntawm no yog me nyuam liab ne, lawv mus plob lawv tua tau, lawv ntes tau los, lam muab thaij rau nej saib, rau me nyuam yaus saib. Lawv me nyuam me quav lawv coj ua si, lawv coj tuaj tso ua si, lam thaij rau peb tau saib, nej tau tso rau me nyuam saib. Sawv daws lam saib ntawm no peb tej vaj tsev os, ua chaw ua si, cov me nyuam yaus lawv tuaj zes liab ua si, tso rau nej saib. Nyob zoo na, ntawm no kuv tuaj thaij kuv cov liaj no tso rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tau saib na, rau kuv tus kwv Tshuas Maib thiab kuv noj Tsav Huj thiab tag nrho cov kwv nkauj cov muam nyob teb chaws Amelikas thiab ntxhais vauv nyob rau Thaib teb. Nej sawv daws pab pab nyiaj los rau kuv ua thiaj tau kuv daim liaj no lawm. Kuv muab thaij li no tuaj rau nej saib na. Nram qhov uas txoj kev liab liab no mus tau nplho rau sab nrad ib zeg, nkhaus vov rau sab nrad ib zeg ntev ntev nrad thiab na. Kuv muab thaij li no rau nej sawv daws tau saib. Qhov no ces los tus ntug li no, los rau pem no, los mus rau tom no, rau puag tom no na, tom uas, puag tom uas qhov tsob xyoob uas muaj qhov dawb dawb tom na. Qhov tod kuv luag txog tod los tom no, rau pem no, rau pem tod nroj uas muaj ib tsob nroj siab zog pem no na, pem plawv no, ib tsob nroj nqeeb nplooj co co pem plawv no tav no, rau tod, los mus rau tom no, los mus rau tim qhov nroj fab fab tim no na, koog nroj fab fab tim no, los mus rau nram hauv hav no, los mus rau qhov no, los rau no, rau nrad, rau puag nram qhov qub no na. Kuv muab thaij no rau nej ib tsoom txiv tub me nyuam, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj ywg sawv daws tau saib li no xwb. Nyob qab nyob zoo nej sawv daws, nej sawv daws tau pab pab nyiaj pab txiaj los rau kuv ua thiaj tau lawm los kuv zoo siab ua nej tsaug na. Kuv dej ntws ntws li no, muab thaij rau nej tau saib. Tus dej na, ntws ntws li no, hauv na. Ntawm no yog qhov zeg dej siab kawg. Kuv tau ob lub ncauj dej, ib lub los tom no los, ib lub los tom tsob ntoo qaum ntoo no los, ib lub los puag pem, puag pem cov tsev puag pem ub pem no los, puag lawv cov plawv liaj pem no los rau ntawm no na. Xyoo no muaj muaj dej ces dej kuj txaus thiab, muaj tsis tau qhuav thiab, txhua xyoo mas tsis txaus li na. Tab sis xyoo no zoo uas muaj muaj nag thiab, dej kuj tseem txaus siv thiab. Tsis paub tias hnub uas yuav ua plab saib puas qhuav, yog tias lub ntuj pab mas tej zaum nyaj yuav tsis qhuav thiab, ces tsam lub ntuj tsis pab qhuav qhuav xwb. Ces kuv thaij li no rau nej sawv daws tau saib xwb na. Noj qab nyob zoo nej sawv daws ib tsoom phooj ywg ib tsoom kwv tij kwv luag na. Peb mam sib ntsib dua lwm los, nyob zoo nej na.